สวัสดีค่ะ, nyob zoo kuv cov tij neej muaj moo txhua leej txhua tus na. Tau peb no qhuab tus tsis tau los ntsib nej txhua leej txhua tus lawm, zoo siab tshaj plaws uas tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus dua nyob hauv tus phem qhuab tus uas Hni Loj Tshau Hmoob na. Hnub no kuj yog ib hnub kws zoo tshaj plaws kws qhuab tus uas los nyob pem tsev lawm. Tau peb no kuj noj peb caug thiab lom zem thiab mus ua si thiab, ces txham li tsis tau los live xom hauv tus phem qhuab tus uas Hni Loj Tshau Hmoob. Kuv twb sis kuv hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias tseev nco ntsoov nej txhua leej txhua tus, thiab kuv pom tau hais tias nyias taug nyias kuj txog lub sij hawm kws yuav los koom kev lom zem, nyias taug nyias kuj yuav mus ua si mus lom zem lawm thiab. Qhov no txham li yog ib qho kws kuv hais tias yog lub sij hawm kws muab lub sij hawm rau yus tsev tib neeg, muab lub sij hawm rau yus li khob khrua. Ces hnub no kuj yog ib hnub kws qhuab tus rov qab los hais txog ntes thij saa na. Nyob zoo, สวัสดีค่ะลูกสาว สวัสดีลูกสาวนะคะ. Ces kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias hnub no kuj yog hnub ntes thij saa kws peb rov qab los sib ntsib hauv tus phem qhuab tus uas na. Tau ntau hnub lawm qhuab tus kuj mus ua si lom zem, kuj mus kev kiaum pas xum kas thiab mus ua si mus lawv tias เอาจิตวิญญาณ los ประสบความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม. Hnub no kuv hais rau peb txhua leej txhua tus ha, มาทันไลฟ์สดนะคะ. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias ntes no, hnub no ลุคนี้สวยดูแพงมากค่ะ ขอบคุณค่ะลูกสาวนะคะ. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias ntes hnub no kuv los hais rau peb tias บุญน้อยเหนื่อยมาก บุญมากเหนื่อยน้อย. Ua li cas txhaj li hais lo lus no? Vim yog hais tias koj txoj koob hmoov loj hlob ces koj yuav khwv tsawg, hos koj txoj koob hmoov me ces koj yuav khwv ntau dua. Peb cov laus ib txwm yeej hais rau peb hais tias kheem nkoj kheem tsheb ces kheem tau, hos yog kheem txoj koob txoj hmoov zoo ces kheem tsis tau. Ces qhov no yog ib qho kws hais tias yus yuav ua li cas kom yus txham li muaj txoj koob txoj hmoov zoo los kheem tau na. พี่ไปกับน้องจังคะ พี่ไปกับน้องจังเงียบๆหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อน. Ces kuv yuav hais rau peb txhua leej txhua tus na, kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias kuv yuav thov share ib qho, kuv yuav thov share tso tseg na. Qhuab tus yuav thov share tso, kuv mam li los tham hais tias ntes thib plaub kws hnub no kuv los, ntes thib xyaa kws hnub no kuv los tham yog ib ntes kws hais txog kev kam kws บุญน้อยเหนื่อยมาก บุญมากเหนื่อยน้อย. Es peb yuav ua li cas kom peb txham li muaj npun kom ntau ntau? Peb yuav ua li cas npun es liaj npun es xaj tau rau ในรูปแบบ twg? Peb yuav xaj npun ในรูปแบบ twg na? แชร์เข้ากลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณลูกสาวนะคะ คุณแม่ก็จะแชร์ขึ้นหน้าเฟซของคุณแม่ด้วยนะคะ ลูกสาวนะคะ Kuv yuav share rau ntawm kuv li hnab Face thiab. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนาฬิกาปลุก. Tau tuab plas kuv share tso tsev na, kuv share tso tsev, kuv hais rau nej txhua leej txhua tus tias kuv thov share tso tom kuv li hnab Face tso tsev na. Nyob zoo leej twg nkag lug los sau ntawv nyob zoo thab thais rau qhov tus ua na. Txoj kev ua koob hmoov zoo nws yog ib yam kws zoo tshaj plaws rau peb txhua leej txhua tus na. Kuv สวัสดีค่ะ nyob zoo niam hluas Vib Lais, สวัสดีครูนินนะคะ. Tom loj tom loj ขอบคุณค่ะ nyob zoo niam laus Huab, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Hnub no kuj yog ib hnub kws qhuab tus ua los hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias share lawm, zoo siab ncaim nej lawm ntau hnub tsis tau los ntsib nej, vim hais tias los tsev lawm ces kuj los lom zem tias tsis tau los ntsib nej txhua leej txhua tus lawm. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus hais txog ntawm txoj kev kws koob hmoov no na. Ib txwm peb yeej hais tias hmoov tsawg, kheem nkoj kheem tsheb ces kheem tsis tau, kheem tau uas yog kheem txoj koob txoj hmoov ces kheem tsis tau. Yav tag los kuv yog ib tug tib neeg kws ntseeg hais tias yus tsis muaj moo. Ntshai hais tias kuv ces tsis muaj moo zoo li kws tus tod tus pem tus tid, thiab yus ntshai hais tias yus txoj hmoov tsawg tshaaj lawm. Qhov no yog yus txoj kev ntseeg xwb, kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias hnub no koj xav kuas koj muaj txoj koob hmoov zoo, koj yuav tsum ntseeg hais tias koj yog tus tib neeg muaj txoj koob hmoov zoo. Ntseeg hais tias สวัสดีค่ะแม่นกนะคะ มีคนให้กำลังใจด้วย ใช่ค่ะ มีคนให้กำลังใจ เอาน้องชายมา เอาน้องชายแม่มาเข้ากลุ่ม เอาเข้ากล้องเลยค่ะ น้องก็อยู่อย่างนี้ แต่พอจะให้นางเข้ากล้องจริง นางก็ไม่ยอมเข้านะคะ Ces kuv hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias kev kaam kws yus tau muaj txoj koob txoj hmoov zoo rau qee tsav qee yaam ntawd. Yog hais tias hnub no koj tsis pom koj txoj hmoov zoo, qhov tus noog hais tias koj yug los ua ib tiam tib neeg rau tiam no, koj puas ntseeg hais tias koj puas tau yog tus tib neeg zoo? Koj puas kheev ua txoj koob hmoov zoo? Koj puas kheev tau pab cuam tib neeg? Koj puas kheev tau los pab cuam los npeem pa qee tsav qee yaam zoo rau tib neeg? สวัสดีโค้ชลูกจันทร์ สวัสดีครูมะเหมี่ยว สวัสดีแม่ส้มนะคะ สวัสดีโค้ชแตงโมนะคะ Koj puas kheev kws hais tias tau pab cuam tib neeg rau qee tsav qee yaam? Peb Hmoob ces, kuv hais rau nej tias peb Hmoob ces peb tsis tau los pab cuam, สวัสดีครูแม่ตุ่ม คุณพี่ตุ่มนะคะ peb tsis tau pab cuam kws hais tias yuav los mus ua lwm yaam, kuv twb tsis pab cuam hauv zej zog, muaj ib lub nteeg tuag peb mus pab cuam, los yog hais tias kev kaam kws muaj tib neeg tuag muaj kwv tij tsis nyob lawm peb mus pab cuam, qhov ntawd kuj yog kev kaam ทำบุญ, kuj yog kev kaam ทำบุญ. Kuas tab sis peb tsis nco qaab txog peb txoj kev muaj moo, peb tsis pom peb txoj kev muaj moo na. ฉันคือผู้โชคดีและโคตรโชคดี yog lawm, สวยสดใส ขอบคุณค่ะ. Ces yus yuav tsum paub hais tias yus yog tus tib neeg muaj moo tshaj plaws. Thiab kuv hais rau peb hais tias txoj koob hmoov zoo peb txhua leej txhua tus yeej muaj, tsuav yog peb tau los ua tib neeg. Kuas tab sis lo lus hais tias txoj hmoov tsis zoo, yus yog tus hais. Lo lus hais tias kuv tsis muaj moo, yus yog tus hais. Yav taag lug yus tub ntseeg tias yus tus tib neeg tsis muaj moo, ua cas yus ho tsis ntseeg tias kuv yog tus tib neeg muaj moo? Thaum kws qhuab tuas los paub txog kuam lees nrus kuam txoj kav vas, kuv ntseeg hais tias kuv yog tus tib neeg muaj moo. Kuv los hloov kiag hais tias kuv yog tus tib neeg muaj moo. Thiab kuv hais rau nej tias thaum kws kuv los paub kuam lees nrus, kuv paub tau hais tias cov tib neeg kws lawv ประสบความสำเร็จ hauv lub qaab ntuj no, lawv นั่งสมาธิ, lawv zaum สมาธิ na, kuv hais rau nej. Ces hnub no nej leej twg kws nej xav hais tias nej xav kuas nej yog tus tib neeg muaj moo, nej yuav tsum นั่งสมาธิ thiab. Kuv tau ntsib tus hluas tas, hluas phoj nws li video nws hais tias ua ib tug tib neeg nws txoj koob txoj hmoov zoo yuav loj hlob npaum li cas, txawm nws mus npaum li cas ib thooj nyiaj loj loj. Thov txim na. Ua cas kuv los hais lus kuv dej thiab. Thov txim, thov haus ib qho dej rau. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias txoj kev hmoov zoo, lawv hais tias ib tug tib neeg kws nws นั่งสมาธิ tau neej 1 nas this xwb los tseem muaj txoj koob hmoov zoo tshaj tus tib neeg kws nws ทำบุญ txog nyiaj kom lab lab. Txawm nws ทำบุญ nyiaj kom xees kom lab los yog nws tsis muaj สมาธิ zoo, nws tsis muaj lub จิต kws neej txaus, สวัสดีลูกผึ้งนะคะ nws tsis muaj สมาธิ kws จิต neej txaus, nws txawm ทำบุญ npaum twg los tsis muaj txoj koob hmoov zoo txaus, loj hlob tau. Ces kuv xav li hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias yus yuav tsum zaum นั่งสมาธิ thiab. นั่งสมาธิ เพื่อสร้างบุญบารมี rau yus tus kheej. Yus paub hais tias yus txoj hmoov tsis ntau heev, yus kuj rau rau siab li ua txoj koob hmoov ntau los txhab ntxwv rau yus tus kheej. Yug xav hais tias, yav tag lug, yug ua koob hmoov tau tsis ntau, yug kuj los xyaum ua koob hmoov. Ua koob hmoov na rub npaum no muaj ntau ntau yam, tsis hais kev kam kws zoo li kws qhuab tuas tau los ua npeem pas pab cuam, tham npus rua cov laus, tham npus rua vaj, tham npus rua cov dej kam phab, los yog tham npus txhua tsav txhua yam. Thaum kws koj xav maj pab cuam tau ib tug tib neeg nws muaj rov yim, nws muaj txoj kev kaj siab, qhov no yog ib txoj koob hmoov kws loj tshaj plaws ntawm koj thiab. Vim yog koj pom lawv kaj siab es yug muaj txoj kev kaj siab, ces tshooj ves las kws yug muaj qhuam xum ntawd nws yog npus. Npus thib yeej yaim tshaj plaws yog npus heem qhuam xum. Thiab ib qho kws kuv zoo siab tshaj plaws, kuv los tsev kuv tau order los rau kuv tau rab tau txais qhuam txhoj di, yog kev kam kws yug tau los nyob hauv yus li khrob khrua. Yus tau los nyob hauv tsev, yus tau los nrog yus cov tib neeg hauv khrob khrua nyob ua ke. Qhov no yog ib txoj koob hmoov kws zoo tshaj plaws rua peb txhua leej txhua tus. Hnub no nej puas tau mus tsev, nej puas tau mus nrhiav nej niam nej txiv? สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่กัญญาพัฒน์นะคะ Nej puas tau mus tsev, nej puas tau mus nrhiav nej niam nej txiv? Koj xav kuas koj yog tus tib neeg tshoj di, koj yuav tsum mus tsev. Ib lub xyoos koj tsum mus nrhiav koj niam koj txiv. Ib lub xyoos koj yuav tsum mus ua qee tsav qee yam zoo zoo rau koj niam koj txiv. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias, txoj koob hmoov zoo, tus plhav kws zoo tshaj plaws yog tus plhav hauv yus lub tsev. Thaum kws koj tau muab qee tsav qee yam rau cov tib neeg hauv koj lub tsev kuas dej kis im nos lam, koj yog tus tib neeg muaj hmoo tshaj plaws. Yus mam li xaj npum, paub hais tias npum tsawg yuav tsum siv siv zug xaj npum. Paub hais tias yus tsis yog tus tib neeg tshoj di, yus yuav tsum xaj qhuam tshoj di rau yus tus kheej. Qhov kws yuav tshoj di yuav mi npum ntawd nyob ntawm koj lub qhov ncauj. Yog koj lub qhov ncauj hais tias kuv yog tus tib neeg muaj hmoo, koj yeej muaj hmoo. Yog koj lub qhov ncauj hais tias kuv yog tus tib neeg hmoov zoo, koj yeej hmoov zoo. Hnub no koj lub qhov ncauj hais li cas rau koj tus kheej, tab tom xas kas koj lub neej zoo li cas? Es koj puas khaws taws npum rau koj lub neej? Npum muaj kam taag na, kuv hais rau nej, muaj kam taag thiab kuv twb sim yus yog tus tib neeg kws lub siab maj khaaj lwv fwv ces tsis paub taag. Yog koj lub siab maj khaaj lwv fwv, koj le los yim los koj xav maj muab luag tau rau lwm leej lwm tug. Koj lub suab luag, koj lub ntsej muag kws luag, koj lub veu tas kws luag rau lwm leej lwm tus, lawv pom koj lawv muaj qhuam xum, qhov ntawd kuj yog npum. Hnub no yus yuav tsum xas kes saib hais tias yus li thub yaj kauj ntawm yus puas tau yog tus tib neeg muaj npum. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias npum xaj tau yooj yim tshaj plaws. Npum xaj tau yooj yim tshaj plaws nyob ntawm yus tus kheej, saib yus puas xam pom. Nyob ntawm yus tus kheej thiab yus puas tshwj txhoom yus le npum kws yus muaj. Yog hnub no koj tshwj txhoom koj le npum kws koj muaj thiab koj pim tim yees nti rau koj li npum, koj li npum ntawd yuav phaj phum rau koj. Koj txoj koob hmoov zoo ntawd yuav los txhawb nqa koj. Txoj koob hmoov zoo peb txhua leej txhua tus xaj tau. Tsis hais kev kam koj xuas moos naj xas mas thib yog qhov yooj yim tshaj plaws. Yooj yim tshaj plaws kuas tab sis peb ua nyuaj rau peb. Nyuaj thaum nyuam qhuav pib xwb, yog koj ua mus laj laj ces yuav ua xav ntas, yuav ua cim viv ncaus rau koj. Yog thaum twg koj tsis laib naj xas mas thib, koj tsis laib xuas moos, koj tsis laib naj xas mas thib, koj yuav muaj qhuam ruj xwm hais tias koj lub tswv yim kham a lais npaas xeem npaas yam. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias thaum kws kuv los paub kuam lees neeg ntum, kuv los xyaum naj xas mas thib, kuv los xyaum xuas moos, xuas phab kha thav nyaj las, xuas phab kha thav taam taam ua rau kuv txim xas ngom, ua rau kuv muaj lub laj lim tswv yim zoo, ua rau kuv lub siab tus tuaj, ua rau kuv muaj txoj kev kaj siab tuaj. Ces qhov no yog ib qho kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias npum kws loj hlob tshaj plaws yog npum hauv yus lub siab tawm tuaj. Koj ua dab tsi kuj xij es yog ua ntawm koj txoj kev kaj siab koj yuav tau koob hmoov loj hlob. Ua dab tsi kuj xij, yog ua ntawm txoj kev txaus siab kaj siab, qhov ntawd yog txoj hmoov kws loj tshaj plaws rau koj. Nco ntsoov hais tias yus yuav tsum ua txoj koob hmoov zoo rau yus tus kheej thiab. Nco ntsoov hais tias hnub no koj txawm tsis muaj ib pob nyiaj loj loj mus qha npum dab tsi los nco ntsoov tias neej xa ma thib. Nco ntsoov hais tias muaj kev kaj siab. Yog koj nrog koj cov me nyuam nyob xwb los koj muaj kev kaj siab, qhov ntawd yog ib txoj hmoov loj tshaj plaws lawm. Hnub no koj txawm noj ib diav mov nrog koj tsev tib neeg noj mov ntsuag dab tsi kuj xij, zaub mov pluag zaub mov ntawd koj yog tus tib neeg ua ntawm txoj kev kaj siab koj kuj tau ib qho koob hmoov zoo. Yog koj xam li no hais tias txhua yam yog koj txoj koob hmoov zoo, koj yuav muaj koob hmoov zoo thiab koj lub siab yuav puv npo ntawm npum. Ces koj li tsis txais nws, lawv tas im tem duaj npum, ces koj yuav ntsib pas ti has, koj yuav ntsib yam zoo zoo, koj ua dab tsi los yuav nce tes. Koj ua dab tsi los yooj yooj yim rau koj, order qhaub rua rua, nyiaj qhaub rua rua rau koj. Ua dab tsi mus qhov twg los koj yuav tau txais hmoov zoo. Tsam tshaj lam xwb los koj yeej tau txais txoj koob txoj hmoov zoo. Ces qhov no yog ib qho kuv los hais rau peb tias npum noib nws maj, npum maj nws noib. Txoj hmoov loj hlob yuav khwv tsawg dua. Ua li cas mas xes thim cov tib neeg nplua nuj los haj yam muaj nyiaj los haj yam tham npum? Vim yog lawv haj yam muaj nyiaj lawv haj yam tham npum, nyiaj haj yam los nrhiav lawv yooj yim. Huv tib si cov tib neeg txom nyem thuaj pais, nws tsis xaav tham npum, nws tsis xaav yuav qee ib qho me me rau leej twg, nws tsis xav tias nws yuav faib dab tsi rau leej twg. Kuv kuj los hais ib qho hais tias txoj koob txoj hmoov zoo, nej xav kem tus tib neeg kws muaj noj muaj haus, tus tib neeg kws nws lub neej nce tes, tus tib neeg ntawd nej yuav xav kem tau tias nws yog tus tib neeg siab dlawb siab zoo. Txawm nws tsis muaj ib yam dab tsi mus rau tib neeg los nws yuav muaj qee tsav qee yam rau tib neeg kws lawv thov tau nws yooj yim, lawv khaiv tau nws yooj yim. Qhov no yog nws xaj npum rau nws tus kheej, nws yeej muaj npum rau nws tus kheej, nws ua dab tsi los txawv li yooj yooj yim na. Ces hnub no qhuab tus as kuj los npeem pas txog leej no rau peb txhua leej txhua tus tias nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg nyob ntawm nej tus kheej. Thaum kws nej nqes tes ua lawm, nej yuav pom hais tias txoj koob hmoov zoo muaj tiag, thiab txoj koob hmoov zoo yus yuav tsum xaj rau yus tus kheej, tsis tas yuav xaj yuav tog cia lwm tiam. Xaj tiam no, xaj hnub no los koj yeej tau txais hnub no li na. Ces hnub no qhuab tus as los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb, ib chim muaj dab tsi peb mam li rov qab los sib ntsib dua. Ua tsaug ntau ntau kuv yog tib neeg muaj moo txhua leej txhua tus na. Nyob zoo os. Bye bye.